Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 31. Sou, lescht Kéier si mer just hei stoe bliwwen. Wéi gesot, mir wollten den déckste vun deenen alleguerte fänken, respektiv de gréissten. Wann der kuckt, alleguerten déi heiten hei, déi si sou kleng hei. An deen heiten hei, deen ass scho massiv. Dowéinst, Okay. Äh. Wat war dat elo? Hirashi, Herrscher der. Okay, hunn ech do iergendeng verpasst? Dat war schonn direkt den Herrscher. Mee dat war e klenge Fësch an dat doten ass den Don Donzo oder wéi dee scho méi heescht. Ok, ech sinn elo e bëssen verwirrt, mee séif et. Komm mir probéieren hien dann direkt mol ze besiegen. Dat hëlt elo bestëmmt déck. Ok, et geet. Elo wéi alleguerten déi aner Schonten dovunner. Dat heescht de Pepper wäert dann och elo deemnächst hei optauchen. Wat mir musse villäit soss eise Pokémon heelen. Falscht Knäppchen. An elo séier hannert him. Ah, hei ass en. Ok, elo zitt en effektiv vill méi of als wat et virdrunner de Fall war. Auftisch, dat ware grad dach puer Stécker Sushi, déi en dach dohinner geheit huet. Sou, elo muss ech zwar allebéid Pokémon fänken. Ech muss do erausfannen, wat dat genee alles ass. Voilà, elo hu mer u sech grad mam Pepper de leschten Herrscher-Pokémon u sech besiegt. An och dat lescht Geheimgewürz. A wat? Wéi? Do ass nach eppes. Okay. Nigiraki, Herrscher der Drachentäuschung. Hien ass dann also de richtegen Herrscher. Oder allebéid dann. Ähm. Ok, schéngt richteg staark ze sinn. Ech mengen déi aner hunn och mat Waasserattacken ugegraff an dat huet bei wäitem net ofgezunn wat en elo grad ofgezunn huet. Okay, an das net Wasser. Ah, ja, stimmt. Wie que dass en dann Draach plus benotzt, ginn ech einfach mol dovun aus, dass e souguer Draach ass. Jo, en Draach. Voilà, an domadder hate mer en awer och besiegt. Jo, da héchstwahrscheinlech esou, datt se allebéid d'Herrschere waren. Ok, da sinn ech mol gespannt wat dat lescht Geheimgewürz da ka maachen. Stengel scharfes Geheimgewürz, ok. Ma krute mer elo eisen Drachenorden hei vum leschte Pfad der Legenden. Si just gespannt wéi da wat fir eng Fäegkeet dat dann elo, well ech huele mol un dat wäert dann och déi lescht Fäegkeet vun eisem Koraidon da sinn. Klettern. Okay. Elo säin. Ech hoffen, dass en elo dann mat deem leschte Stéck dann awer gesond gëtt. Okay. An elo? Et ass schonn schéin dat ze gesinn. Wéi gesot, all déi Strapazen hu sech awer gelount, nodeems him awer elo besser geet. Ok. Voilà, dann géif ech soen, ass näischt méi hei a Paldea, wat en Hindernis fir eis ass. Ok, déi Stimm. Pepper. Ok. Wat fir enger Relatioun stinn si dann? Ok, dat ass him seng Mamm. Oder wosste mer dat schonn? Ech si mer elo scho guer net méi sécher, mee ech mengen, nee, ech menge sinn et elo grad vun him gewuer ginn, datt dat seng Mamm ass. Ok, déi Ausso grad vum Pepper ass awer komesch. Wat mengt en domadder? Weess du dat wierklech? Bon, zum Labor gi mer net. Ech wollt elo gären zeréck op déi Insel erëm goen an esou e Nigiri fänken. Klettere mer awer hei mol einfach esou, well mer et elo kënnen, d'Mauer mol eng Kéier erop. An hei ass direkt e Béngel. Zéie mer deen mol eraus. Kucke mer wat geschitt. Guer näischt. En huet sech wéi dee virdrun ass einfach opgeléist. Sinn ech mol gespaant wat dat fir e Rätsel soll sinn. Also, wou ass esou een? Hei ass en. Mir probéieren en einfach direkt ze fänken mat engem Netzball. Wieso net? Ok, hei hu mer dann en Nigiragi. Sinn ech mol gespannt wat de Pokédex iwwert e seet. Mimesen-Pokémon, gebogene Form. Dieses kleine Drachen-Pokémon im Maul von Erashai, wodurch es vor Feinden geschützt ist. Ok, dat ass mol eng interessant Déngen. En ass Draach awer trotzdem och Waasser. An hei ass och direkt esou en Hiraschei. Tiptop. Hiraschei hu mer da gefaangen. Sinn ech och do mol hei gespannt wat säin Text ass. Ok, Syntax seet dann och, enfin schléisst sech mat Nigaragi zesummen fir d'Beute ze fänken. Ok. Einfach an d'Box eran. Ass schon direkt e Kampf. E bësse gelonge ass es dës Kéier, well mer dotëschent stinn. Voilà, also elo soss nach eng Kéier wéi, hä? Ah, ok, schued, ech wollt elo mat Äech Dénger duerchkucken, mee. D'Regie sot elo, dass mer scho längst iwwert der Zäit sinn. Dat heescht, eng Kéier hei ofspäicheren. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner Le Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!